Kuv yog tus nyab niam pog tsis nyiam. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, sawv daws rov qab los nrog kuv tham neej neeg dab neeg seb kuv ho tham mus zoo li cas. Zaj neej neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug muam muaj lub npe hu hais tias Maiv Yeeb xeem Hmoob Ham nyob rau hauv lub zos Qhav Kaub sab xeev Xiav Khuam. Nws kuj tau sau xa tuaj rau kuv hais tias, tij laug Koob, ua cas kuv lub neej ua neej ntsuag txom txom nyem, puag thaum yau yau los txog thaum kawg tseem tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm thiab. Dhau ntawd tseem tau rov qab los ua ib tug nkauj nrab tom ob tom peb thiab mas tu tu siab li. Es thov koj muab kuv lub neej coj los piav tham thiab os tij laug Koob. Yog li no, txij no mus peb sawv daws sib coj los nrog tus muam Maiv Yeeb no mloog nws lub neej seb thaum kawg tu siab npaum li cas ib tsoom phooj ywg. Yog li kuv yuav muab tham sawv cev zoo ib yam li tus muam no, ua kom nej cov mloog los nej thiaj tau tau yooj yim thiab. Kuv ces ib txwm ua ntsuag ib txwm yog me nyuam ntsuag puag thaum yau yau los. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv txawm yug tau peb peb nus muag los xyov ua li cas txoj hmoo ho tsis muaj, lub ntuj ho tsis pab, lub teb ho tsis pov, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau tuag tso peb peb me nus muag ntsuag nyob ua ntsuag cia. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv tuag tag, tej niam hlob txiv ntxawm thiaj tuaj hais rau peb sawv daws hais tias peb tseem yau yau li, peb tsis paub khwv noj khwv haus, yog li no ib txhia mus nrog niam hlob nyob, ib txhia mus nrog niam ntxawm nyob. Ces thiaj tau muab kuv ib tug nus mus nrog niam ntxawm lawv nyob, ho ib tug nus ces nrog niam hlob lawv nyob. Kuv ces kuv nrog niam hlob lawv nyob, tiam sis niam hlob lawv tsis hlub kuv, ces yog li no kuv thiaj li caum kuv tus pog xwb. Txawm li ntawd los kuv tus pog ces nws tsuas yog ib tug pog los laus zov tsev lawm xwb, twb tsis mus khwv tau coj los rau kuv noj kuv haus lawm. Hais txog txoj kev khwv noj khwv haus lub sij hawm ntawd mas ntshaw ntshaw noj ntshaw haus li. Lub caij ntawd ces tseem toj toj siab li os ib tsoom me viv ncaus. Thaum no ces txog lub caij ntuj no thiab, yus lub me chaw pw no no txias zias ces twb tsis muaj pam coj los vov, twb tsis sov yus li. Thaum no yus los kuj tseem yau yau thiab twb tsis tau paub dab tsi li. Lub sij hawm ntawd yus ncig ncig txog qhov twg qhov twg muaj chaw sov chaw qhuav, ces yus cia li xav pw qhov ntawd lawm xwb. Muaj tej thaum yus pom tej cooj qaib cooj npua uas qhuav qhuav lawv nqa tej quav nyab qhuav tuaj rau npua pw. Thaum yus mus pom tej qhov chaw zoo li no, yus thiaj xav zoj hais tias nyob rau tom tsev ces twb tsis muaj pam muaj lev vov es twb no no txias txias yus. Yog li no qhov no twb qhuav qhuav thiab twb sov sov, yog li no yus sim pw qhov no. Thaum no yus cia tau nrog tej qaib tej npua pw, pw pw nrog qaib nrog npua li ntawd los tau ob lub xyoo nkaus. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me viv ncaus, tej zaum nej yuav xav hais tias yog kuv lam dag lam hais, tiam sis hais txog lub neej ua ntsuag ces tej zaum tsis piav los nej yuav nkag siab thiab nej yuav paub zoo lawm. Xav txog lub sij hawm ntawd mas tu tu kuv siab li, yog li no hnub no kuv rov qab ras rov qab xav txog kuv lub neej qub qab. Xav txog li no cav rov qab ua rau kuv tu tu siab es twb piav tsis tshua tau kuv lub neej coj los pub rau nej mloog. Thaum no yus tau ua ntsuag txom nyem nyob nrog qaib nrog npua tau ob lub xyoo nkaus, ces peb txawm tsiv ntawm lub zos Qhav Kaub ntawd los nyob rau hauv Xiav Khuam. Lub sij hawm ntawd ces kuv twb loj zog lawm, twb muaj li 15 xyoos lawm. Thaum no ces yus twb paub plees lawm, twb muaj tej me nyuam tub tuaj thab thab yus lawm. Txawm muaj tau ib tug tub hluas Hmoob Xyooj lub npe hu hais tias Qhua Neeb no. Tej zaum kuv hais txog koj lub npe koj yuav nco qab thaum koj tseem hluas es wb sib sib thab ntawd. Tus me nyuam tub Hmoob Xyooj no tuaj nrog kuv nyob nyob, thaum no kuv los kuj nyiam nyiam tus me nyuam tub Hmoob Xyooj no thiab. Tus tub hluas no los nws kuj nyiam nyiam kuv thiab, tiam sis nws tseem yog ib tug neeg kawm ntawv. Yog hnub twg so ntawv es tsis kawm ntawv lawm ces nws yeej los puag nram tsev kawm ntawv los rau puag tom lawv lub zos. Los txog tom lawv lub zos ces nws da dej thiab noj mov tsuag tsuag tag xwb ces nws yeej tuaj nrog kuv nyob rau tom peb lub zos lawm. Rau qhov hais tias tuaj ntawm lawv lub zos tuaj rau tom peb lub zos mas sib sib ze xwb. Lawv lub zos no ces muaj lub npe hu hais tias yog lub zos Kaus Xim. Tuaj ntawm lub zos Kaus Xim tuaj rau tom lub zos Qhav Kaub no ces ze ze xwb os. Yog li no txhua txhua zaum txhua txhua hmo uas yog nws tsis kawm ntawv ces nws yeej tuaj nrog kuv nyob. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces tus twg los kuj tseem yog me nyuam yaus xwb. Nyob li ntawm kuv no ces kuv tseem ntshai txiv neej os, tiam sis kuv tus hluas nraug no ces nws yeej paub tab zog lawm. Nws twb keev taij kuv ntau zaus hais tias kom cia muab kuv rau nws deev. Tiam sis kuv xav hais tias me me li no xwb ces muab rau nws deev tsam mob. Thiab tsis tas li ntawd los peb tus pog kuj hem hem hais rau kuv hais tias kom txhob nrog txiv neej, txiv neej siab phem phem. Yus pheej nrog nrog txiv neej mus ub mus no ces txiv neej pom yus txiv neej muab mos ua. Thaum no ces mob mob yus qhov chaw ntawd thiab tsis tas li ntawd los nrog txiv neej ntaus ib chim ces tuaj tw. Peb tus pog hem hem li no ces ua rau kuv kuj ntshai txiv neej thiab. Thaum no nws txawm taij npaum li cas los kuv thiaj tsis kam muab rau nws deev. Muaj ib zaug nws taij ntau ntau lawm lawm ces nws txawm hais rau kuv hais tias, zaum no yog kuv taij koj, koj tsis kam muab kuv deev ces kuv mus tsev, kuv tsis tuaj lawm ntag. Thaum ntawd kuv thiaj xav tias, kuv twb nyiam nyiam nws thiab nws niam tsav hais tag npaum ntawd, tsis cia kuv muab kuv lub cev rau nws deev ib zaug seb ho zoo li cas, puas mob li peb tus pog hais. Thaum ntawd ces kuv yeej txiav txim siab hais tias hmo no ces cia rau nws deev ntag no. Tiam sis xyov tes yog vim li cas ntshe yus txoj hmoo los yeej phem phem thiab los ua li cas li lauj. Nyob rau hmo no nws tuaj txog ces nws txawm nqa tau ib lub tog los rau ntawm qhov cub ces nws hais tias wb zaum ntawm no xwb yom. Kuv teb rau nws tias ua li mas. Wb tham tham ntev loo ces nws txawm muab ib sab tes coj los qhau kuv pw rau ntawm nws lub xub ntiag, ho nws ib sab tes ces txawm los kov kov rau kuv lub plab hlaub thiab hais rau kuv hais tias, yog. Kuv tias yog dab tsi na? Es seb koj puas kam mas, wb sib tham ntev tag npaum no lawm. Yog tias koj tsis kam ces kuv mus kawm ntawv zaum no kuv tsis los lawm lauj. Kuv xav zoj tias ib chim nws cia li tsis tuaj lawm tiag tiag es kuv nco nco nws kuv yuav ua li cas. Kam los kuj kam los mas, kuv xav li no ces kuv cia ua twj ywm lawm, kuv hais tias nyob ntawm koj xwb. Ces nws txawm muab sab tes ntawd coj los plhws plhws kuv plab hlaub thiab nws muab kuv daim tawv tiab maj mam yaws yaws rau pem kuv lub qhov rawv. Lub sij hawm ntawd ua li cas cia muaj ib tug Hmoob tsom tsom teeb puag tod tuaj rau ntawm peb lub qhov rooj ces txawm hu rau kuv hais tias, Yeej, koj puas nyob tsev lawm? Thaum no kuv tus hluas nraug ceeb ib plhaw ces nws txawm muab nws sab tes uas yog kuv daim tiab ntawd tso hauv av lawm. Ces tus Hmoob txawm qhib plho qhov rooj pom dheev wb nyob ob tug niag txaj txaj muag xiav xiav thaj nyob rau qhov ntawd. Tus Hmoob txawm nkag los nrog wb nyob rau qhov ntawd ces peb nyob nyob ib chim ntev loo ces kuv tus hluas nraug ces hais rau kuv hais tias, Yeej, lig lig lawm thiab ces kuv mus tsev lawm os. Kuv hais tias, Txhob maj mus mas. Ces kuv tus hluas nraug txawm rov qab teb rau kuv hais tias, Twb lig lig lawm, tag kis kuv rov qab mus kawm ntawv lawm, tsam ib chim ces kuv hnov lig lig ces lawv tsis tos kuv. Hais li no tag xwb ces nws txawm rov qab mus tsev lawm lauj. Tus Hmoob nrog kuv nyob nyob ib chim ces kuv txawm hais rau tus Hmoob hais tias, Lig lig lawm es koj mus tsev, kuv yuav pw, kuv tsaug tsaug zog lawm. Kuv hais li no ces tus Hmoob txawm rov qab los mus tsev lawm. Ua li cas nyob rau as thij ntawd ces kuv tus hluas nraug txawm tsis los saib kuv lawm. Kuv xav tias ua li cas kuv tus hluas nraug cia tsis los lawm ne. Tiam sis qhov tiag tiag tej zaum ntshe nws taij kuv ntau lawm es kuv tsis muab rau nws deev nws tu siab rau kuv lawm. Thaum no nws txawm tsheej ntev thiab ntev ces nws txawm tsis los lawm, twb tau ib tog hli nkaus lawm. Ua li cas nyob nyob muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug tub hluas uas yog hluas nraug tuaj txog ntawm peb lub tsev. Tus hluas nraug no mas ho loj zog kuv tus hluas nraug os. Tus hluas nraug no nws kuj yog hluas nraug Hmoob Xyooj thiab, nws tuaj pom kuv ces nws txawm hais rau kuv hais tias kuv lub npe hu li cas thiab kuv xeem dab tsi. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv lub npe hu ua Yeeb, xeem Hmoob Ham. Thaum kuv qhia kuv lub npe thiab lub xeem rau nws tag ces nws hais tias nws yog xeem Hmoob Xyooj thiab nws nyiam nyiam kuv. Kuv hais rau nws hais tias nej es lam dag xwb, nej muaj hluas nkauj zoo zoo lawm. Nws hais rau kuv hais tias tiag tiag li hos, koj saib kuv ntxim muaj hluas nkauj coob coob los ua cas koj hais li ntawd rau kuv. Kuv hais tias kuv tsis paub thiab, tiam sis nej twb loj li ko nej muaj hluas nkauj kawg. Ces nws hais tias nws tsis zoo nraug es tsis muaj hluas nkauj nyiam, seb koj puas nyiam xwb. Ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias kuv los kuj tsis paub thiab, kuv twb tsis tau tham rau hluas nraug, tsis paub tias nyiam thiab hlub zoo li cas. Wb sib sib tham li no ib chim lig lig ces nws txawm rov qab mus tsev lawm. Ua li cas nws mus tsev tau ob peb hnub tom qab nws txawm rov qab tuaj txog, thaum no ces nws swm kuv zog lawm, kuv los kuj swm nws zog lawm. Lub sij hawm thaum tus hluas nraug tuaj txog ntawd los kuj tseem ntxov ntxov tsawv thiab qaib nyuam qhuav pw xwb. Thaum ntawd ces kuv txawm ev tau lub kawm tawm hauv tsev tuaj txog ces nws hais rau kuv hais tias koj yuav mus dab tsi? Kuv teb rau nws hais tias kuv yuav mus xi txhuv nram peb lub dej cog. Nws hais tias twb tsaus ntuj lawm ua cas koj ho mus? Kuv teb rau nws hais tias twb ze ze ntawd xwb es tsis ntshai dab tsi. Ces nws hais rau kuv hais tias koj puas kam no ces kuv ua koj luag es kuv nrog koj mus thiab. Ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias mus los tau kawg. Thaum no ces nws thiaj nrog kuv mus txog nram peb lub dej cog. Thaum ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias Yeeb, saib koj lub kawm soj, ua cas nej lub kawm ho zoo zoo nkauj? Kuv xav yuav ib lub mus rau kuv niam ev na. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm xav tias yog nws hais tiag tiag thiab. Ces kuv txawm txo kuv lub kawm rau nws saib, ua cas thaum kuv txo kuv lub kawm los txog nws ho tsis saib, nws cia muab kuv lub kawm coj los tib pov rau ntawm qhov chaw do do lawm. Nws cia li muab kuv qhau mos nthi teem nkaus rau ntawm peb ib sab dej cog ntawd. Thaum ntawd kuv hais rau nws tias cas koj siab phem ua luaj, koj twb hais tias koj yuav saib lub kawm xwb no ne. Nws tias nyob twj ywm mas, nyob twj ywm mas, nws tsuas hais li no rau kuv xwb ces nws muab kuv txhom kuv mos lauj. Nws muab kuv mos sawv ntsug rau qhov ntawd ces nyob ntawm kuv lub nrab qaum ces teem rau tim peb cov phab ntsa uas lub dej cog lawm. Nws mas nws yog ib tug neeg uas loj zog kuv tus hluas nraug. Thaum no ces nws muaj muaj zog ces nws txawm muab nws ib sab tes coj los tuav tag nrho kuv ob sab tes ua ke. Ces tseem tshuav nws ib sab tes, ces nws thiaj li muab nws sab tes tshuav ntawd coj los lauj kuv daim taw tiab nce toj. Kuv ib txhais tes plam thaum twg ces kuv coj los thawb kuv daim taw tiab nqis hav, tiam sis nws muaj muaj zog nws rov qab muab coj los txhom tuav txhais tes dua. Kuv thiab nws wb sib txhom ntev loo ntawm peb lub dej cog, thaum no nws muaj muaj zog ces nws txawm muab nws sab tes ntawd yaws kuv daim tiab nto plaws rau pem saum kuv lub nroog Xeev Khuam lawm ntag. Nws pom kiag kuv lub tiaj thawv zeb zoo li cas lawm, nws pom nkaus rau ces nws txawm hais rau kuv tias nyob twj ywm. Nws ib tug me ntiv tes ces nkag plaws rau hauv lawm lauj. Thaum no kuv mloog mas mob mob ntsim ntsim thiab ntxais tas zog li, kuv xav zoj tias tus txiv neej no cas siab phem ua luaj. Kuv txawm yuav nti npaum li cas los kuv nti tsis dim lawm, vim yog hais tias nws muab nws lub cev muab kuv nias tees nkaus rau tim phab phab ntsa uas dej cog lawm. Thaum no ces nws thiaj li muab nws sab tes ntawd thau hlo nws tus me kwv ntxawg tawm plaws los txog. Nws muab nws tus me kwv ntxawg rau ntua rau kuv tus niam hluas ntxawm tib tshum xwb ces kuv tus niam hluas ntxawm qhov muag dig tag lawm lauj. Zaum no kuv mloog mas twb tsis ntev kiag, mloog lub dej cog ces nyuam qhuav rov dej ob lwm xwb ua cas nws twb tag lawm. Thaum no kuv chim chim siab rau nws, kuv txawm muab nws ntaus ob nrig ces nws txawm luag hais tias txhob chim chim rau kuv, kuv hlub koj xwb os, nws txawm hais li no rau kuv. Thaum ntawd ces nws ua li ntawd rau kuv tas ces kuv chim chim siab thiab mob mob kuv ces kuv thiaj hais rau nws hais tias koj ua li ntawd rau kuv tas ces mob mob kuv lawm es koj xwb txhuv thiab koj ev lub kawm ni. Thaum no nws thiaj li xwb txhuv tag ces nws thiaj li ev lub kawm ntawd ces ib thiaj rov qab los txog tsev. Thaum no yus lam hais tias nws siab phem phem xwb os, nws ua li ntawd tag rau yus ces nws paub tias nws zoo li cas lawm. Thaum no yus cav muaj ib qho nco nco nws thiab. Ua li cas yus tus me hluas nraug hlub hlub yus ua twb zoo taij yus hais lus zoo zoo rau yus es yus ho tsis kam. Peb cov poj niam ces tej zaum yeej phim li no xwb los ua cas los. Phim rau tus muab yus mos npheev nphoov xwb mas tus no yus thiaj li nco. Thaum no nws muab kuv ua li ntawd tag ces kuv cia muaj ib tsom nco nco nws lawm, nws los tsev lawm kuv cav nco nco nws, kuv cav sau sau ntawv mus hais rau nws hais tias es koj ua li ntawd rau kuv tag koj txawm tsis tuaj saib kuv lawm ntag, cas koj siab phem ua luaj. Yog li no thaum no nws thiaj rov qab tuaj txog ces nws hais rau kuv hais tias es yog li kuv yuav koj no koj ho puas kam? Kuv thiaj teb rau nws hais tias koj yuav ces yuav xwb tiag. Thaum ntej mas kuv saib kuv tus txiv no twb tsis zoo nraug li os, tiam sis muab kuv li ntawd tag ces kuv saib nws cav muaj qhov zoo nraug lawm. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tus me tub hluas nraug ntawd ces nws kawm ntawv nws cia li tsis los lawm ces kuv thiaj xav tias ntshe nws tsis los nws tsis nyiam kuv los ua cas lauj. Ces kuv thiaj li ua ib siab mus yuav kuv tus txiv lawm na. Kuv twb mus yuav kuv tus txiv tau ib tog hli lawm. Thaum no kuv tus hluas nraug xav hais tias nws mus ntev ntev kom kuv nco nco nws es nws los txog kuv mam li kam rau nws deev no. Tiam sis qhov tiag nws tsis paub xwb os, kuv twb mus yuav txiv lawm. Nws los txog ces nws quaj quaj rau kuv cov phooj ywg hais tias kuv mus yuav txiv lawm ua cas kuv siab phem ua luaj. Thaum no cov phooj ywg mas hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nraug los txog es kuv tus hluas nraug quaj quaj. Kuv cav xav kuv cav hlub hlub nws thiab tiam sis kuv xav tias kav liam kuv twb yuav txiv lawm ces kav liam. Ces kuv thiaj li ua ib siab mus yuav kuv tus txiv nrog kuv tus txiv nyob ua wb lub neej lawm. Wb los sib yuav nyob ua ke los tau 15 lub xyoos, lub sij hawm no ces wb twb muaj plaub tug me nyuam ua ke lawm. Wb twb muaj peb tug tub ho ib tug ntxhais. Lub sij hawm no ces kuv tus txiv cia tsis los xyaum qhov zoo, nws cia li dhau los ua ib tug neeg liam liam haus yeeb lawm. Thaum nws haus yeeb ces nws dhau los ua ib tug neeg tub sab tub nyiag twv txiaj yuam pov tshuav nuj tshuav nqi nyob rau hauv tej zej tej zos. Lub sij hawm thaum nws tshuav nuj tshuav nqi ntau ntau li no lawm ces nws tsis muaj qhov twg khwv coj los them rau lawv. Nws thiaj tau muab peb tej nplej tej mov coj los mus muag nyiaj coj los them rau tej nuj tej nqi. Thaum no ua rau yus tus ua niam tsis txaus siab thiab yus thiaj cem cem nws. Tej me nyuam los tsis tau mov noj lawm thiab, yog li no lub sij hawm no ces wb ua neej txom txom nyem lawm. Thaum no ces kuv thiaj xav hais tias ua cas ib sim neej xwb es yus twb txom nyem txaus puag thaum yau lawm, ua li cas tseem dig muag los yuav tau tej tug txiv liam tag npaum no thiab. Lub sij hawm kuv xav tau li no ces kuv txawm pib khiav ua nkauj fa ntag. Kuv khiav mus hais rau kuv tej neej tej tsa los tej neej tsa hais tias kom siab ntev mus hais rau tej kwv tij. Thaum no kuv thiaj li mus hais rau tej kwv tij, tej kwv tij hais tias mam li hais. Tej kwv tej tij paub tab ces twb hu wb mus hais ntau ntau lwm lawm, twb hais muaj li peb plaub lwm lawm los nws kuj tsis pauv thiab. Hais hnub no ces tsuas yog pauv hnub no xwb, tag kis rov qab zoo li qub lawm. Thaum no ces kuv cov neej tsa thiaj li hais rau cov kwv tij hais tias yog kwv tij twb hais ntau lwm lawm tsis pauv, ces cov kwv tij ho coj mus rau cov neej tsa hais seb ua li tus yawm yij los yog tus vauv no ho puas pauv. Thaum no tej kwv tij thiaj li coj wb mus rau neej tsa hais, hais tag los zoo li qub xwb. Hais txog ntawm wb lub neej muab coj los kho xwb ces twb hais ntau ntau lwm lawm, twb tau ntaub ntawv hais tias yog tus twg tsis pauv ces kom tus ntawd tawm dawb dawb xwb no. Hais li ntawd los kuv tus txiv yeej tsis pauv thiab. Thaum no ces kuv thiaj li hais rau cov neej cov tsav hais tias seb nej yuav hais li cas. Hais txog ntawm nej tus yawm yij ces kuv yeej tsis yuav lawm. Cov neej tsa hais rau kuv hais tias kom kuv rov qab los hais rau kuv cov kwv tij. Kuv rov qab los hais rau cov kwv tij hais tias yog nej hais tsis tau ces kuv tsis yuav lawm tiag tiag. Cov kwv cov tij thiaj li hais rau kuv hais tias, nyab niam ntxawm, hais txog ntawm neb lub neej ces peb dhuav dhuav hais dhuav dhuav kho lawm. Xyov tias yog neeg los yog tsiaj, hais hnub no ces pauv hnub no xwb, tag kis rov qab zoo li qub lawm ces peb hais tsis tau nawb. Es tso lus rau koj mus hais rau tej nom tej tswv seb tej nom tej tswv hais li cas txiav li cas ces yuav li ntawd xwb. Thaum no ces kuv thiaj li khiav rau pem hoob kas npab uas yog tus nais npab lawv lub hoob kas. Kuv tus txiv thiaj lawv qab tuaj nrhiav kuv txog tom peb cov kwv tij ces peb cov kwv tij thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, ntuj, tsam no ces sawv koj ntxov, nyab tsis nyob ntawm no tub. Yog koj xav coj nyab ces mus coj pem hoob kas npab pem, nyab nyob pem. Kuv tus txiv thiaj li lawv qab tuaj txog pem saib ua cas cov koom lom thiab cov poj koj xoj npab nyob vij vog kuv tag nrho. Cov nais npab thiab cov kev txwj neeg laus kuj nyob txhij nyob txhua thiab. Ces thaum no kuv tus txiv tuaj txog ces lawv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, koj tuaj txog lawm ces los rau hauv tsev no es peb tham lus. Hais li no tag ua li cas kuv tus txiv cia li lem fias rov qab los mus tsev lawm. Lawv hu zom zaws tias, koj yuav rov qab mus dab tsi? Kuv tus txiv cia li tsis teb lawm xwb. Ua li cas tos tos xav tias kuv tus txiv los tseem rov qab tuaj, ua li cas tos tav twg los cia li tsis pom nws tuaj lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li hais tias kuv tus txiv tsis tuaj ces tsis paub tham, tos kuv tus txiv los tso mam rov qab tham dua. Ces peb cia li tsum li ntawd lawm xwb, kuv rov qab los txog tsev. Los txog tsev los kuj tsis pom nws nyob rau nram tsev thiab, kuv tos tos tav twg los nws kuj tsis los, xyov tias nws mus qhov twg lawm. Kuv tus txiv no mas ib txwm yog neeg loj leeb ces kuv tsuas xav hais tias tej zaum nws mus yos loj leeb qhov twg lawm xwb. Kuv cia li tsis nrhiav thiab, ua cas nyob nyob ib chim yuav tsaus ntuj ces lawv khiav khiav tuaj hais rau kuv hais tias, koj tsis paub los koj tus txiv nraub tshuaj tuag tom hauv tsua tod lawm os. Kuv poob siab nthav, kuv mam khiav khiav mus txog ua cas yog kuv tus txiv tiag. Thiaj li mam los hais rau tej kwv tej tij, tej kwv tej tij mam sib pab mus coj nws lub cev coj los tso rau hauv tsev. Mam li coj los ua dab ua qhua tag, lub sij hawm no lauj ces yuav dhau los ib tug poj ntsuam lawm. Lub sij hawm no ua cas txoj hmoo yuav phem ua luaj es yus twb txom txom nyem lawm los ua cas tseem dhau los ua ib tug poj ntsuam nyob txom nyem tag npaum li no thiab muaj plaub tug me nyuam nkaus. Es zaum no yus txawm yog ib tug poj ntsuam xwb los yuav tau muab ib sab coj los ua niam ib sab coj los ua txiv, yuav tau khwv ua kab ua noog cawm saib lawv puas loj lawv puas hlob. Lub sij hawm no ces peb tus phauj txawm tuaj pom kuv ces kuv txom txom nyem ces phauj txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua cas kuv tuaj pom koj, koj lub neej yuav txom nyem ua luaj, es yog hais tias koj tsis xav li cas no ces phauj tshuav ib tug tub thiab. Es koj puas nyiam thiab koj puas xav li cas no ces koj yuav phauj tus tub, phauj tus tub los tseem yog tus tub hluas xwb tiam sis yog ib tug lus tsawg tsawg. Tsis paub mus tham hluas nkauj, tsis paub nrhiav hluas nkauj qhov twg es tsis tau muaj poj niam yuav. Ces kuv txawm teb rau phauj hais tias, phauj, kuv yog ib tug neeg poj ntsuam laus li no, es yog tsam ib chim koj tus tub ho hluas hluas nws tsis kam yuav kuv xwb. Ces phauj txawm rov qab teb rau kuv hais tias, me ntxhais, txhob xav li ko. Koj twb yog kuv tus dab laug tus ntxhais tas nkaus ib yam kuv tus ntxhais. Koj mus yuav kuv tus tub mas haj yam tsaus kev yuav thiab kuv haj yam hlub koj me ntxhais. Es cia kuv yuav koj mus nrog peb nyob ua kuv tus nyab nawb. Ces phauj txawm hais li no rau kuv os, ces kuv hais tias, phauj, ces cia kuv xav ib ntus seb ua li cas tso. Phauj txawm hais rau kuv hais tias, txawm li cas los hais li no, hnub no koj tsis tau kam tiam sis ib ob hnub tom ntej no ces kuv tuaj tos koj mus nrog peb nyob es yuav kuv tus tub. Ces dhau ntawd tau ib ob hnub tom qab ces phauj txawm rov qab tuaj txog ces phauj txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua li hnub wb hais, tam sim no koj yog kuv tus me ntxhais tiam sis koj yuav dhau mus ua kuv tus nyab. Hais li ntawd tag ces nws txawm coj kuv mus yuav nws tus tub uas yog mus nrog lawv nyob lawm os. Thaum kuv mus txog mus nrog phauj lawv nyob saib zoj phauj tus tub cas yog ib tug tub hluas xwb tib tug lus tsawg tsawg, kuv cas xav zoj hais tias, o, cov lus tsawg tsawg li no mas yus yog ib tug neeg laus yus paub tab lawm, yus txib li cas ntshe nws ua li ntawd. Tiam sis tsis yog li yus xav os, cov lus tsawg tsawg li no leej twg hais li cas los ua li lawv hais. Tej kwv tej tij tej niam pog txiv yawg lawv hais tias kom hlub yus los nws kuj hlub yus. Lawv hais tias kom txhob hlub yus, yus yog tus nyab laus yus paub tab lawm, es yus ua dab tsi kom nws txhob pab pab no ces nws cia tsis hlub yus lawm thiab. Yog li no nyob rau ntu kuv tus txiv thib ob no los kuj tu tu kuv siab kawg nkaus li thiab. Kuv los yuav phauj tus tub los yog hais tias kuv tus txiv zaum no wb los nyob tau ob lub xyoo xwb ces niam pog yeej hais rau wb hais tias kom wb tawm tsev, nyob coob coob los noj ntau ntau thiab nyob nyuab nyuab tsis paub ua noj ua haus. Thaum no ces niam pog cia li muab wb faib tawm tsev lawm na. Thaum no ces wb thiaj tau mus ua ib lub tsev wb nyob wb lawm. Lub sij hawm no ces kuv mus yuav kuv tus txiv tau rau lub xyoo tom qab thiab yog ua ke ces yog muaj yim lub xyoo. Rau qhov tias kuv nyob nrog niam pog lawv tau ob lub xyoo ces wb tawm tsev wb ho mus nyob tau rau lub xyoo thiab ces yim xyoo ua ke. Thaum no kuv niam pog lawv ces kuv yog ib tug nyab uas niam pog lawv ntxub tshaj plaws li. Lawv yuav ua neeb ua yaig ua noj ua haus li cas ces lawv tsuas hu xov tooj rau kuv tus txiv hais tias koj tuaj tim no peb hais koj. Kuv tus txiv mus txog tid ces kuv tus txiv nrog lawv noj mov tsaug tsaug, kuv tus txiv rov qab los txog yus nug nws hais tias koj mus tid niam lawv hais li cas. Nws tsuas teb rau yus tias tsis paub a. Yus rau tau mov yus hais rau yus tus txiv hais tias los peb noj mov, yus tus txiv teb rau yus hais tias tsis noj, nej tshaib nej noj nej. Yus hais tias ua cas koj tsis noj, nws tias tsau lawm. Ces yeej paub kiag hais tias mus tid ntshe niam thiab txiv lawv muab rau nws noj tid lawm nws thiaj tsis noj. Tu siab tshaj plaws li lawm ib tsoom viv ncaus sawv daws, lub sij hawm thaum kuv nrog niam pog txiv yawg lawv nyob, yus tus txiv nrog rau niam pog txiv yawg lawv nyob rau hauv tsev es yus mus hauj lwm qhov twg los txog ntawm tej qab vaj tsib taug, los txog rau ntawm tej tog tsev tej qaum tsev ces yus hnov lawv txwv lawv tej tub hais tias nyab zoo li no es koj txhob hlub hlub. Yus tseem yog ib tug tub hluas xwb, nyab zoo li no txhob hlub es nws nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kav liam nws. Tiam sis lub sij hawm yus los tshwm plaws rau ntawm qhov rooj xwb ces lawv yeej pauv lawv tej lus tham tag lawm, lawv ua txuj tham hais tias tub, koj qhov no puas zoo lawm na, es tag kis peb mus qhov tod qhov tid los peb mus qhov twg? Ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me viv ncaus sawv daws, cas tu siab ua luaj li, yus yog tus nyab uas lawv tsis nyiam. Tab txawm tias yus pes nyob yus lawm xwb los lawv tseem txwv tag zog rau lawv tej tub thiab. Tu tu kuv siab li. Muaj ib zaug ces qhov loj tshaj plaws, lub sij hawm ntawd ces peb ua teb ua ke thiab. Ces niam pog txawm yug tau ib tug os, ces tus os no ne ces ho tsis ntsawg niam pog lub cooj. Ces tuaj nyob tom wb lub cooj, ces nteg qe tom wb lub cooj, ces niam pog txawm hais rau kuv tias nyab, yog tias thaum twg tus os no nteg qe no ces koj muab khaws nawb. Koj tsis muab khaws tsam me nyuam yaus pom ces me nyuam yaus muab khaws coj mus ua noj tas lawm. Es nteg qe thaum twg no ces koj muab khaws. Ces kuv txawm hais rau niam pog tias ua li mas niam. Muaj ib hnub ces tus os txawm nteg tau ob peb lub qe nyob hauv qab cooj qaib, ces kuv pom kuv txawm xav hais tias, o, niam twb tias kom khaws no ces khaws. Thaum no ces kuv pheej khaws tus os pheej nteg, kuv pheej khaws tus os pheej nteg. Ces kuv khaws tau ib pawg ces kuv txawm muab coj mus cia rau hauv tsev. Kuv nqa mus txog rau hauv tsev no ces kuv txawm xav tias kuv muab cia qhov chaw cuab cuab tha tsam me nyuam yaus muab kib noj lawm. Ces kuv txawm muab khuam rau hauv txaj uas yog ib nyuag nraim zog ntawd ces kuv tus txiv los pom ces kuv tus txiv txawm hais tias, ua cas koj muab cov qe os tso rau no? Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, niam kom khaws ces kuv khaws xwb, kuv twb muab cia qhov chaw cuab tha. Tiam sis tsam me nyuam yaus pom ces me nyuam yaus muab kib noj no kuv thiaj muab cia rau hauv no kom es ib nyuag nraim zog. Kuv tus txiv wb sib sib tham tas li no ces txawm tsum lawm. Muaj ib hnub ces kuv tus txiv txawm mus tsuav zos txog rau tim niam pog lawv ces kuv tus txiv txawm hais rau niam pog hais tias, ua cas nyab khaws tau ib co qe os es nyab muab cia rau hauv txaj? Thaum no ces yus los tab tom yog ib tug nyab uas lawv tsis nyiam thiab ces lawv zoo zoo hais lub sij hawm no. Ces kuv niam pog txawm tuaj hais rau kuv tias, nyab, ua li hnub ib kuv cov qe os koj khaws koj muab cia twg lawm? Ces kuv tias, niam, kuv khaws tau kawg os, kuv muab cia rau hauv txaj no, kuv ntshai tias tsam me nyuam yaus pom me nyuam yaus muab kib noj no ces kuv muab cia rau qhov nraim hauv no lawm. Ces niam pog cia li hais rau kuv tias, nyab, koj muab yam zoo li ko ces kuv tsis yuav los koj yuav koj. Ces niam pog cia khiav los tsev lawm. Ces niam pog cia los hais rau lub teb lub chaw lub zej lub zos hais tias kuv nyiag qe os rau ib tug nyab tub sab, nyab nyiag qe. Hais li no lauj, hais thoob zej thoob zos lauj, tiam sis kuv niam pog no ces ho tsis hais kiag rau kuv, mus hais rau zej rau zos, hais rau kuv tej neej tsa sawv daws tias kuv nyiag qe yog nyab tub sab. Thaum no ces kuv mam li mus tsuav zos tos kuv tej neej tsa, lawv mam piav rau kuv hais tias, es kuv hnov lawv tham hais tias koj nyiag qe no puas yog tiag? Kuv twb tsis paub lawm, kuv mam hais rau lawv tias, o, kuv tsis paub as, es yog ua cas? Koj niam pog ne twb tuaj hais kiag rau peb tias koj nyiag qe, koj yog tus nyab tub sab no ne. Thaum no ces kuv chim chim siab, kuv xav zoj hais tias ua cas yus yog ib tug nyab lawv twb tsis nyiam lawm, ua cas lawv tseem muab yus liam tub sab thiab? Yog li no kuv tsis yuav lawv tus tub lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv cov dab laug hais tias, dab laug, kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag li. Yog hais tias lawv muab kuv hais thiab kuv liam npaum li no lawm, ces kuv tsis kam yuav kuv tus txiv no lawm. Thaum no ces kuv cov dab laug thiaj li hais rau peb cov kwv tij sawv daws hais tias, ua cas wb lub neej yuav cov nyom tag npaum no? Es yog hais tias tsis muaj siab sib yuav, tsis muaj siab sib hlub lawm los muab sib tshem nyias nyob nyias. Ces kuv cov dab laug thiaj tuaj txog ces thiaj li muab wb hu mus hais. Hais nyob rau hauv kuv niam pog lawv lub tsev, kuv niam pog mas phem phem cem cem rau kuv cov dab laug thiab hais rau tej kwv tij hais tias, hais li no rau cov kwv tij sawv daws thiab cov dab laug sawv daws, kuv tus nyab no mas yog ib tug nyab tub nkeeg, nyab tub sab, nyab nyiag qe, yog ib tug nyab laus tiam sis twb tsis paub tab li, hais tias tsis yuav kuv los haj yam zoo xwb na. Thaum no kuv niam pog mas cem cem kuv rau sawv daws thiab ncauj heev heev tas zog li. Thaum uas yus tsis tau mus ua nws tus nyab es nws hais rau yus mas yog ib tug, tiam sis hnub no nws yuav yus mus nws dhuav yus lawm ces nws ho yog hloov hlo mus ib tug lawm. Qhov uas kuv tu siab tshaj plaws ces yog kuv mus ua lawv tus nyab kuv twb ua zoo npaum li cas los lawv tsis qhuas kuv kiag. Ua dab tsi ces lawv cem ntswg zias yus xwb, tu tu siab tshaj plaws li os ib tsoom me viv ncaus. Leej twg mus ua nyab es yog tus nyab uas lawv tsis nyiam ces thiaj li paub. Yus yog ib tug nyab uas lawv tsis nyiam lawm ces yus ua dab tsi los txhaum, ua dab tsi los tsis yog. Noj mov sib phoom diav, diav poob xwb los txhaum, yus muab nrauj. Tej qe qaib, qaib puag qaib es daug tsis zoo xwb los hais tias tim yus. Ntuj ib nyuag los nag xwb los hais tias tim yus, ntuj ib nyuag tshav kub xwb los hais tias tim yus. Yus ces cia li tsis paub ua lawv tus nyab li lawm. Txawm hais tias tsis tau ua lawv tus nyab los haj yam zoo xwb. Kuv muab kuv tus txiv no nrauj tag, kuv dim plaws hauv lawv tsev Hmoob no mus lawm mas zoo siab npaum nkaus li tau tsiv mus nyob rau ib lub ntuj tshiab lawm. Hnub no kuv txiav txim siab rov qab los ua poj nrauj tom ob. Qhov kuv tu siab tshaj plaws ces tsuas yog hais tias kuv lub npe ua poj nrauj peb tom no xwb, tiam sis kuv ho dim plaws txoj kev lwj siab txoj kev raug luag tej cem lawm. Es hnub no txawm hais tias dim plaws qhov uas raug luag tej cem lawm los ua cas cia los nyob ua ib tug neeg khuam ntab khuam ntuv nyob tsis muaj txiv li no. Es thiaj li kho kho siab thiaj li muab kuv lub neej coj los seev rau saum huab saum cua seb kuv tus me qub hluas nraug nws ho puas hnov txog kuv lub neej hais tias zoo li cas lawm. Tiam sis kuv qhia rau koj, kuv tus me qub hluas nraug, kuv mas nco koj tshaj plaws li thaum kuv lub neej tsis zoo. Es xyov koj, koj puas nco kuv lawm, ntshe thaum ntawd kuv tsis muab rau koj deev ces koj tu tu siab rau kuv lawm. Tiam sis txhob tu siab os, kuv hais rau koj, kuv tus me qub hluas nraug Hmoob xeem Xyooj, es txhob tu siab rau kuv os mog. Twb yog thaum ntawd koj taij taij es kuv tsis muab rau koj deev koj thiaj chim chim rau kuv, koj thiaj ua ib siab mus kawm ntawv koj thiaj tsis los lawm. Tiam sis hnub no kuv hais rau koj hais tias xyov koj lub neej zoo li cas lawm, xyov koj puas nco kuv, koj lub neej puas zoo li kuv lub. Tiam sis kuv qhia rau koj paub, tab txawm koj muaj cuab muaj yig muaj poj muaj sev lawm los yog tias muaj caij muaj nyoog es tuaj saib kuv thiab. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv rov qab los ua kuv niam kuv txiv tus nkauj nrab tom ob lawm mog. Kuv lub neej ces tsis zoo os, kuv lam muab tham rau saum huab saum cua xwb, yog koj hnov ntshe koj yuav nyog nyog thiab koj yuav hais tias cav thaum ub tsis muab rau koj deev es thiaj tsis tau koj. Es yog thaum koj hnov hais tias koj tus me qub hluas nkauj Maiv Yeeb Ham rov qab los ua nkauj nrab tom ob tom peb lawm, es thov rov qab tuaj saib kuv thiab, yog koj tu siab qhov ntawd xwb tuaj zaum no ces kuv mam li muab rau koj deev. Txawm hais tias qub rau luag los tshiab rau koj thiab kuv wb. Txawm koj muaj poj muaj sev zoo zoo lawm los thov koj muab sij hawm tuaj ntsib kuv ib zaug kom tau. Kuv yuav piav, kuv yuav tham txoj kev tu siab, kuv yuav piav hais tias thaum ub twb vim yog kuv siab phem phem tsis muab rau koj deev. Thaum ntawd kuv twb txiav txim siab hais tias muab rau koj deev los xyov tes ua cas niag tsov tom Hmoob no ho los phoom lawm thiab es wb thiaj tsis tau sib deev, wb thiaj tsis sib tau. Ua cas niam nrog neb khuv xim ua luaj li, ua cas niam yog tim tib daim av me me uas luaj peb nti xwb es thiaj tsis sib tau. Los xyov yog thaum ntawd koj txawm muab rau nws deev tas los nws yuav tsis yuav koj es tsis txhob seev seev os tus muam. Kuv tus ua tij hais rau koj tus ua muam hais tias txawm lub neej zoo li ntawd lawm los tsis txhob tu siab thiab. Twb yuav txog 30 lawm, kav tsij ua zam sees mus tos txais cov Hmoob Meskas. Xyoo no Hmoob Meskas yuav los coob lawm tus muam lauj. Es kuv thov kom koj tus ua muam nyob rau lub xyoo 2025 no koj tsuas ntsib tau ib tug hlub hlub koj raws nkaus li koj lub siab xav tau xwb os mog tus me muam. Ua li cas neb puas mob siab os lawv? Ua cas kuv yuav nrog neb mob siab ua luaj? Ua cas tej neej neeg no nim yog tib co neej neeg poj niam xwb es peb cov txiv neej tsis paub tu siab los ua cas? Ntshe yog txiv neej siab phem phem tsis tsim poj niam es poj niam tu tu siab, poj niam thiaj li muaj neej neeg tuaj rau kuv tham. Tej neej neeg uas cov muam xa tuaj rau kuv tham no ces puav leej yog tib co neej neeg uas tu tu siab xwb. Muaj tej zaj ces hais tias, tij laug, ua cas kuv tus txiv mus yuav niam yau lawm tu tu kuv siab cuag, koj pab tham rau kuv. Tej zaj ces ho hais tias, kuv tus txiv ces quav quav yeeb os es kuv muab nrauj lawm tu tu kuv siab cuag. Tej zaj hais tias kuv tus txiv ces tuag lawm os. Tej zaj ho hais tias kuv tus txiv ces tsis hlub kuv li, muab kuv ntaus ntaus tas zog li kho kho kuv siab. Li cas los muaj txhua txog txij lawv hais tuaj rau yus lawm ces lawv lub neej yeej tu siab txaus lawm. Tiam sis kuv hais rau koj tus ua muam, koj lub neej txawm hais tias koj muab piav rau kuv muaj qab muaj hau los kuv muab tham tom ntej ua tom qab, tom qab ua tom ntej. Muaj tej qho koj tham kuv twb muab tso tseg lawm, ho muaj tej qho koj tsis tham ces kuv ho muab tham. Los thov koj tus ua muam ho zam lub txim pub rau kuv thiab os mog. Thaum kawg no kuv kuj ua tsaug tag nrho rau kuv tsoom phooj tsoom ywg tsoom MC dab neeg txhua leej txhua tus hais tias nej tseem caum kuv los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus no thiab. Thov foom kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Ua tsaug.